Jotono hambai, bari bari khe khakchang. Sara Tripura ni jara chini Bru, bishes kore Bru somprodaya no chwng Bru Songrongma Mtho, Bru Songrongma Mtho ni mdei organization jothakrome chini Bru Chudri Mtho, Bru Juai Mtho ebong Bru Brwi Mtho ebong Bru Kormochari Mtho theke jotono bari khe tre waha khakchangma yaphaio. Tini 22 December 2021, bo sal chini Bru somprodai ba Bru dophan bo ekta soroniyo sal. Chwng Bru Songrongma Mtho jotono sio je ekta orajnitik ebong dhormo nirapekho samajik songstha. Chwng sorkari register laiye chwng phano samung tang tongo chini Bru ni bagwi. Chini uddesho, adorsho, chini nahimung, choimung, uansukmung khe chini Bru no chwng je mai mon jora sahajyo khenai, sohayota khenai ebong karjokori poriseba rinai. Tini mosto nangthokma bagwi chwng ro tini chini ekta live social media kok sanma bagwi chwng ma achuklaiha. Ani loge tongo chini ro Muri Haphai ni Haphai Chudri, ebong Bru Juai Mtho ni Rajyo Committee ni Chief Organizing Secretary theke suru kheye, Kormochari Mtho ni ekhono protinidhi theke suru kheye joto paran Chudri rok. Tini ro chwng ekta guruttopurno kokno salaini he chwng Songrongma Mtho rok 2008 o chini 12 dopha dabi twiwi chwng ekta chini motto, goal, ambition khemo tongo. Abo 8 number dopha o chwng saimo tongo. Chini Bru dophano Mizoram ni rukhlainai rok nirjatito, nispesito, ottacharito. Borokno ro Tripura rajyo borok bigoto 95, 96 song theke Uttor Tripura o borokno emon nisi tumung khe phur soya kheno borok ma tonglai paiha. Aboni bagwi chwng ro Tripura sorkarno chwng 2008 theke chwng dabi khemo tongo, borokno ro Tripura rajyono ma tongnai. Abo onek yakung phano tao chwng nukha je tao bortoman Tripura sorkar totha BJP IPFT sorkar abono execution ba abono borok samung tang tongo. Hwnkhe er moddhe chwng khnaha soita jagao borok already shifting khe ha, borok tonglai phaiha. Kisu din swkang chwng Amarpur sub division, Purbo Kalajari, Poschim Kalajari mujao borokno chwng chini Kaskau theke suru khe, chini Mthon theke suru khe borokno chwng phai kaham yaphai laiha. Abo to sara Tripura chwng social media no rioha. Khe tini 22 tarik, boro chwng Santi Bazar sub division o chwng Bru Songrongma Mtho rok Chief Minister ebong Deputy Chief Minister no dabi khemo tongo je ro ontoto Santi Bazar sub division o 500 poribar kompokhe borok chini Bru no ro resettlement ba borok no chwng ro tongman bagwi, purnobason riyatman bagwi chwng ro jaga nailaima tongo. Bishes kore jaga chwng naimo chini Mthon theke Brahma Hathai. Abo tini chwng borok phai tongo, 22 tarik o borok duita team sorkari babe no chwng ro SDM, DM bai salaiye. Borok tini phai tongo, borok jaga naini hiye. Borok chini aro borokno lead khe phainai khe chini Bronumsa, hwnkhe tere keha khe Laldinga Riyang. Abo borok leading bai borok 12 jona phaio, duita gari. Borok talsa khe hoito ro sok phainai, ebong tini borok jaga nainai. Aboni bagwi chwng ogrim borokno phai kaham ebong khakchangma yaphuk sao. Chwng mosto khe Santi Bazar sub division ni ro chini je 112 ta je para chudri tongnai rok, Santi Bazar Udaipur sub division rok, chwng kisu din swkango aro Brahma Hathai samno chwng meeting achuk laiha. Aro joto chini Bru rok jara chudri tongnai theke suru khe bibhinno mthoni protinidhi rok borokno khakchang somoi ebong chwng borokno ro je Brahma Hathai twinai abo dikhe chwng ekta guruttopurno siddhanto lalaiha. Ang bo tini chwng ogrim borokno phai kaham ebong khakchangma yaphuk sao, ebong chwng borok Brahma Hathai o jaga nai phainai, naipai paiye borok nischoi ro borok mot riyano hinwi chwng asa khaio, ebong chwng je Bru Songrongma Mtho rok ba Chudri Mtho rok chwng ekta chini asa protyasha je sara Tripura o bodinma Brahma Hathai dinma jaga borok mainai ya ro khub jaga kaham, ebong khub bo chini main lama phano lama lifeline, boro borokno chwng twiye kaham khe chwng joto chini Bru rok sohojogita khenai, bo wngkha chini asas ebong biswas. Abo dini bagwi chwng nischoi borok je ro phaiye tong phai man bagwi sorkar je uddog lamo, abono chwng sorkarno phano kha kaham khakchangma yaphaio, ebong onoti bilombe ro chini Brahma Hathai ebong aspas je punno jaga tongo, abo jaga o borokno 500 poribar kompokhe phano borokno resettlement khe man bagwi sorkar sigroi babe no abono borok execution khe ni wngtho, abo chini prodhan daitto ebong kortobbo ba chwng dabi khaio. Tripura sorkarno je borokno bortomano 30 foot ebong 40 foot je nok tanman, dwelling house tanman je borokno allotment ba borokno je allot khenman je proposal, abo bai chwng Bru Songrongma Mtho ba ebong chini bo organization sontusto ya. Chwng sanchungo jotro poribar rokno kompokhe borokno Forest Right Act ni onusare o borokno 5 kani khe allotment ma rinai ba patta ma rinai. Bo wngkha chini mthoni juralu dabi. Sudu je 30 foot bai 40 foot abo kuno ekta poribar, abo kuno motei songstha nungmaya, abo borok cha tongmaya, abo bo nischoi chwng juralu babe dabi khaio, borokno 5 kani khe ontoto Forest Right Act ni ain onusare borokno patta ma rinai. Tei ekta chwng Tripura rajyoni mukhyamantri ebong upomukhyamantri ni dristi akorshon khaio, je ro chwng kisu nugo je ajang phainai rok onek poribar rok le Riyang swinai tongo, kintu onek poribar rok Riyang ya, borokni surname ba podobi abo borok kuno podobi kwrwi, abo borokni Laldinga ma bibhinno dhoroner ajang mung, abo rokno chwng tibro babe protibad khaio ebong tibro babe chwng rajyo sorkarno chwng dabi khenai, borokni Laldinga phongtho, kintu Laldinga Riyang ma swinai. Riyang sara jodi se kuno poribar ro identification wngkha khe, abo chwng sorkarno nischoi dabi khenai, abo borokno ro Tripura rajyo borokni bagwi jaga kwrwi wngnai. Ebong chwng Tripura sorkarno bishesh babe chini borokni dristi akorshon khe chwngmo, ebong chwng dabi khemo khe, jei matro borokno ROR twisanai, Register of Ordinary Resident jokhon twisanai, jara Riyang swiya rok, borokno ontoto pa sorkari babe register o Riyang podobi ebong surname jate Riyang ma khenai, abo chini juralu dabi, abo kheya khe kintu chwng obossoi bo Bru Songrongma Mtho ba ro Tripura rajyoni jara chwng Bru ebong Riyang tongnai rok, abono chwng kuno motei chwng grajyo khemaya ebong abono chwng sikar bo khemaya. Karon ekmatro Bru oblique Riyang settlement se ro, tei kuno onnanno somproday ni bagwi ro kuno settlement ni kuno scheme kwrwi. Amo joto takhuk khurok jara Mizoram ni rukhlainai rok, bitarito rok, onek jon borokno soronarthi hiyo, abono chwng tibro babe ninda khaio. Kuno mote soronarthi wngmaya, borok Ingraji bai khe himbaio chwng borokno displace, Bangla bai khe himbaio bitarito, hingkhe chini Kaubru bai khe chwng hiyo rukhlainai rok, ottachar khainai rok, borokno chwng kabang chwngo takhuk rokno, nokhorno joto, ontoto je matro Tripura rajyo nokni songsthan wng thanai, norok abo je aro tongmani surname, aro podobi rokno slaiye, ontoto Riyang hiye nokhorno abo deke suyatma bo ye wngni wngtho, abo deke chwng nischoi borokno phano chwng abedon khenai, borokno phano chwng kaboknai, nischoi chwng asa khaio borokno phano Riyang swinai hiye. Tei subsidiary ekta kok, chwng Bru Songrongma Mtho dirgho din chini ekta 2 number dabi je chini Tripura rajyo chwng Bru Songrongma Mtho, chwng ditiyo brihottom jonogosti, chini identity, unique identity ni bagwi chwng Bru Songrongma Mtho rok Songrongma puja totha Bhadra mas Amabosya salo chwng suti ni bagwi chwng juralu babe sorkarno dabi khaio. Abo koyek din bisingo no chwng nischoi chini Chief Minister ba Mukhyamantri ni thani chwng appointment mainai hinwi chwng asa khaio. Ebong tini bo 22 tarikh o phano chwng uchit juralu babe dabi khe phio je Mukhyamantri ebong Upomukhyamantri no, bishesh kore sara Tripura ni chini Riyang ni pokho theke ebong chini Riyang somaj ni odhipoti Kaskau ni pokho theke chwng nischoi bo je December mas o bisino je cabinet o twisaiye chini bo Tripura rajyo ni chini Bru ni ekta chini unique identity totha Songrongma puja no saha suti ghosona declaration khe man bo ye cabinet o twisaiye je pass khe rwnai wngtho, abo ya khe chwng nischoi chwng Bru rok phano norok chini unique identity kwrwi, chwng ditiyo brihottom jonogosti hisabe chini kuno ro porichoi se kwrwi, abo bo bai le chwngno compromise kwrwi, bo nischoi bo December bisino chwngno bo saha suti ghosona je khe bono government declare khe wngtho, ebong bon bo ye bishesh babe chini Chief Minister ebong Deputy Chief Minister ni borokni dristi akorshon kheio. Bru jara nai tongnai rok, ang borokno chini Bru Songrongma Mtho ba chini Mtho ni jara branch organization ya, bibhinno organization rok, bishesh kore jara gyani guni bidyajon, sikkito, uccho sikkito, protistito rokno bo kabang chwngo, ontoto bono chwng Bru hisabe chwng bono joto bono ongprao laiye, chini bo saha suti ghosona lanma, ebong chini jara Mizoram ni rukhlainai rok ottacharito, nispesito, nirjatito rokno kaham khe resettlement kheye, ebong borokno bo adequate jaga riyatma bo ye chwng joto juralu babe dabi khlaina, bo joto phano ongprao ni wngtho, ebong bono like kheye, comments khe ni wngtho hiye ang Bru Songrongma Mtho ni sadharon sompadok hisabe joto Bru rokno ang kabao ebong asa khaio, no bono nischoi bono like khenai ebong bono support khenai hiye. Pasapasi rajyo sorkar, bishesh kore mukhyamantri ebong upomukhyamantri no ang kabang chungo je borok ro comments rimo tongo, upomukhyamantri bo ro sanao nischoi nokni Songroman puja ni bagwi suti gusona wngnai ebong mukhyamantri bono bong ro comments khema bo tongo, bong ro WhatsApp bo rimo tongo. Ang bo December maso no jate chini bo suti no jate cabinet o pass kheye, notification kheye, gazette notification kheye jate circulation khe wngtho, bon bai chwng juralu babe dabi khe. Jotono bari bari khe khakchangha tre waiha, bono joto like kheye, comments khe wngtho, ani saye tre waiha jotono khulumnai hoye, tini no songkhipto babe je chwng kok salmo panda, bono pairiha, jotono hambai, jotono.